Pakilala natin kay Diana. Ay! Diana, Merry Christmas. Merry Christmas, boss. Merry Christmas. Paano ba sir. sinasabi Merry Christmas sa Brazil? Feliz Natal. Feliz. Feliz. Natal. Natal. Yeah. Feliz Natal. Thank Happy New you. Year. Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. Yes. Ano? Parang Spanish. Feliz Ano Novo, Jose. Pangit, no? Parang, Jude, parang nagtatampo ka. Pangit yung Feliz. Parang sa Bisaya din. Feliz na daw. Hindi. Meron kaming pagbati rin sa'yo ni Vic. Tsaka ni Hey Joe, tsaka ni Wally. Ito naman yung salita namin para sa Pasko. Feliz Bakat. Feliz Bakat. Feliz Bakat. Ang ganda. Yan ang pagbati Yun talaga. Mula sa puso yun. Philippine style. Feliz Bakat. Feliz Bakat. Yan, Feliz. Ayos ba, Jun? Feliz Bakat! Ito eh. Hey. Oh, pili na. Okay, pili ka na. EO. Pula. Pula. Sigurado ka? Sure na. Sirugado. Okay, sirugado. Oh. Ibig sabihin, kung gusto mong double cards ang sumagot para sa'yo, pwede ha. Muchas gracias. De nada. Ba't may granada? Granada pa. Ang pangit na salita. Ay, nako. Ano ba ang problema mo, Jose? Huwag na. Sige na. Tama na. Kiss na. Kiss na. Dali. Kiss na. Yan na. Feliz Bakat. Okay, pili ka Feliz muna, Bakat. Vanessa.